Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфт изӕр немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Уый махӕн кӕддӕриддӕр вӕййы стыр ӕхсызгон. Ирон фӕндыр, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ, мӕ минмырон, мӕ удӕнцой, мӕ цин. Хӕзнаты хсӕн хӕзнайӕн ды ӕгӕр дӕ, нӕ Иры къуымты бархъомыс ӕфсин. Аивадӕн аккаг бынат ис нӕ Ирыстоны. Йӕ тых ӕгӕрон у, нӕ цардӕн та у йӕ рӕсугъдгӕнӕг. Нӕ алӕвӕрды арӕх фӕдзурӕм мах уый тыххӕй. Аивад аивадӕй, фӕлӕ дзы уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон къандзал фӕндырӕн ис ахадгӕдӕр нысаниуӕг. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕ абоны ныхас уыдзӕн ирон фӕндыры фӕдыл. Уӕ бон хорз, хорз адӕм, мӕ та бузныг журын. Абон дӕр та кӕй ӕрбатымбыл стут, мӕ та кӕй байхъусдзыстӕм, мӕ та кӕй базондзыстӕм бирӕ хорз хабӕрттӕ. Уӕдӕ абон ажурдзыстӕм алкӕмӕн дӕр зындгонд у, се схонӕм, схонӕм ӕй ягода дӕр, схонӕм ӕй дыргъ дӕр, хуыйны хъӕддаг хуызы зайымӕ, хуыйны къуырынчхы. Нӕ участокты дӕр зайӕм усыран та хонӕм угънусу. Нӕ зонын иронау куыд хуыйны, уый мӕ бон зӕгъӕн нӕу. Фӕлӕ адӕмӕн ахӕм нӕмттимӕ зындгонддӕр сты. Уырыссагау хуыйны тьорн. Тьорн рагӕй рӕгмӕ у зындгонд. Уартӕ ма рагон адӕм дӕр ӕй бирӕ хӕттыты афтӕ фидар бӕлас уйы кӕннод къутӕр, къутӕры хуызы зайы хъӕддагӕй, бӕласы хуызы зайы нӕ участоктӕм. Мӕ йыл-иу арт куы бафтыдтой, уӕд-иу нӕ басыгъди кӕронмӕ, йӕ хъӕд-иу баззади. Мӕ-иу адӕм афтӕ хъуыдыты уыдысты, рагон адӕм уый тыххӕй мӕ йын нӕ зыдтой, сӕмӕ у афтӕ фидар йӕ мидӕг сытӕ ис сыма, кӕсыты йӕ сузын нӕ уазынц. Мӕ иуӕй чи афтӕ хуыдта, хай дам ӕлгъыст бӕлас у, ӕлгъыст къутӕр дам у. Мӕ иу джы хинтӕ кодтой ашы къутӕрӕй. Йӕ кӕсыфӕнды къалиуӕй дӕр, йӕ уидӕгтӕй дӕр. Иуӕй-иутӕ та йын йӕхи хуыдтой ахӕм къутӕр. Уома хай-иу хингонд, ме ӕм-иу ввахс нӕ сыдысты, тарстысты джиу. Рӕгмӕ кӕй сузы, ашы бӕлас уый тыххӕй йын-иу йӕ къӕсӕртӕ рацъӕл кодтой. Мӕ-иу ӕй сӕ хӕдзӕртты ссыгътой, ома, дам, сӕ хӕдзарӕй ӕвзӕр тыхтӕ асурой. Рынчыны сур дӕр-иу ӕй ссыгътой, цӕмӕй, дам, сдзӕбӕх уа. Йӕ низтӕ, дам, ын асурӕм, афтӕ сӕхицӕн алыхуызон хъуыддӕгтӕ мысыдысты мӕ аджы алыхуызон пайда кодтой. Фӕлӕ ахуырад размӕ кӕсыди ме ахуыргӕндтӕ куы бакуыстой, уӕд рабӕрӕг и тынг зынаргъ бӕлас кӕй у, тынг бирӕ цыдӕртӕ йӕ мидӕг кӕй ис. Къутӕры хуызы зайын байдауы арӕх фӕндагбылгӕрӕтты, дыргъдӕтты. Мӕнӕ тынг бирӕ бӕлӕстӕ калд кӕм исы дыргъдонтӕ, фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ кӕм вӕййын байдауы. Арӕх фӕзайын байдауы донбылгӕрӕтты дӕр. Мӕ йӕхицӕн афтӕ тынг бирӕ заросли хуыйнынц, ома тынг бирӕ ныкъкъутӕр кӕны фӕйнӕрдӕм, мӕ афтӕмӕй ӕрзайын байдауы йӕхицӕн, аразы иугӕйттӕ нӕ зайы. Ырма йӕхӕдӕг гыццыл вӕййы, афтӕмӕй йӕ алывӕрстӕ уже гыццыл къутӕртӕй байзаг вӕййын байдауынц. Ахуыргӕндтӕ цы исследованитӕ сарӕзтой мӕ цы куыстытӕ бакодтой ацы тьорныл, уыдон нын хъусын кӕнынц, что ацы тьорны мидӕг ис тынг бирӕ витаминтӕ. Тынг бирӕ джы ис кали, тынг бирӕ джы ис магний, тынг бирӕ джы ис B6, B2, B9, ПП. Ис джы тынг бирӕ витамин А дӕр. Кӕсы витамин махӕн нӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ сӕстырухсӕн. Ашы къутӕрӕн йӕ алы хай дӕр у йӕ алы хайӕн дӕр ис йӕхи хуызон тыхтӕ, йӕхи хуызон ӕххуыс кӕны организмӕн. Ме нӕхъӕнӕй къутӕры куы сисӕм, уӕд та нӕхъӕнӕй йӕ уидӕгтӕм фӕугӕ иууылдӕр у пайда. Мӕ уӕдӕ сафон вӕййын байдау ашы къутӕрӕн йӕ лечебни тыхтӕ йӕхимӕ кӕд вӕййынц. Кӕд нӕ хъӕуы йӕ дидинӕг, уӕд ӕй ӕртонын байдам йӕ дидинӕг, уӕртӕ майты куы райдауы дидинӕг кӕнын, уӕд. Дидинӕг куы фӕвӕййы, уӕд та йын ӕртонын байдам йӕ сыфтӕртӕ. Кӕд нӕ хъӕуынц йӕ къалиутӕ, уӕд та цалынмӕ дӕр иттӕг ма радидинӕг кӕна, уыдон сты иуылдӕр уалдзӕджы хабӕрттӕ, уӕдмӕ йын лыг кӕнӕм йӕ къалиутӕ. Хус сӕ кӕнӕм, йӕ дидинӕг одженис, йӕ сыфтӕр одженис ӕви йӕ къалиу, алы хатт дӕр сӕ хус кӕнӕм, хур кӕдӕм нӕ кӕсы, фӕлӕ дымгӕ дзӕбӕх кӕм зилы, ахӕм бынӕтты сӕ сывӕрдзыстӕм мӕ сӕ бахус кӕндзыстӕм. Ашы цъиурнӕн йӕ химический составмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх у, зӕрдӕйы куыст куы нӕ фӕкӕны, зӕрдӕйы пульс куы схӕццӕ вӕййын байдауы, фидар кӕны зӕрдӕйӕн йӕ къултӕ дӕр. Тынг хъӕзныг кӕны туг, мӕ усы туг хъӕзныг куы уӕд махӕн дӕр нӕ организм, нӕ иммунитет ӕлхӕссы хӕрдмӕ. Мӕ мах дӕр уӕд стӕм нӕниз. Раздӕр-иу сылгоймӕгтӕ сӕхи бар куы нӕ уыдысты, уӕд тыхстысты токсикозтӕй. Мӕ-иу уӕд фӕсыдысты, мӕ-иу ашы гагатӕ ӕртыдтой, уый тыххӕй ма шы гагатӕ сты сӕхирдыгонау туаггонд. Мӕ сӕ-иу хордтой, цӕмӕй сын-иу фенцондӕр уыдаид. Арӕх ма джы ноджы сылгоймӕгтӕ дӕр пайда кӕнынц, кӕсытӕн зындзинӕдтӕ вӕййын байдауы сывӕллоны тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ цыдӕр проблемӕтӕ вӕййын байдауы организмы, мӕ сын арӕх сывӕллон нӕ гуырын байдауы. Мӕ хасы тьорнмӕ ӕусы свойствотӕ сты, уый тыххӕй мӕ ис антибактериальный, мӕ шы фӕнды дӕр токсинтӕ дӕр кӕны ӕддӕмӕ шыдӕриддӕр хъӕстӕзинӕдтӕ махӕн организмы ӕртымбыл вӕййын байда уыдон иуылдӕр. Уый тыххӕй мӕ усы токсинтӕ мах бирӕ сӕймӕдӕрты райсӕммӕ бирӕ сӕймӕдӕрты нӕ организммӕ сӕуынц. Тынг дзӕбӕх ашы цъорну ноджы нӕлгоймӕгтӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕ арӕх нӕлгоймӕгтӕн дӕр вӕййын байдауы алкӕмӕн дӕр зындгонд у ахӕм низ простатит. Мӕ усы простатит тынг дзӕбӕх хос кӕны ашы цъорн. Мӕ кӕд сылгоймӕгтӕн йӕ дидинӕг, йӕ сыфтӕр у пайдайы, уӕд нӕлгоймӕгтӕн та тынгдӕр пайда хӕссынц йӕ гагатӕ. Йӕ уӕлӕсы гагатӕ рзайын байдауы хӕудон. Усы гагатӕ хъуамӕ ӕртонӕм, кӕд нӕ фӕндийы, уӕд чы сараздзыстӕм къампоты хуызы дӕр, фӕлӕ йӕ бирӕйӕ нӕ фысӕм, ныппардзыстӕм сӕ фысгӕ доны, мӕ сӕ иу минут, дыууӕ минут рафыхтам. Бауагътам сӕ афтӕ 15-20 минуты, ныффӕрсыгътам ӕй, мӕ усы дон нуазӕм хормагӕй 50 граммтӕ. Адон журын нӕлгоймӕгты тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ ашы цъорнӕн йӕ къуркъайы мидӕг ис ахӕм вещество, кӕсы хуыйны амигдалин. Мӕ усы амигдалин кӕсы уый пырх кӕны раковый клеткӕтӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм бирӕ рӕстӕг ашы къуркъатӕ доны баззадысты, уӕд ашы къуркъа донимӕ саразын байдау химический реакциятӕ. Мӕ йӕ яд ӕддӕмӕ свидетелят кӕнын байдау. Ме мах раст куы нӕ снастоят кӕнӕм, ме раст куы нӕ баназӕм, уӕд чы ӕххуысы бӕсты райсдзыстӕм хъӕстӕзинад. Уый тыххӕй журын афтӕ, ровно куы дуе 15 минут кӕн 20 минут, ӕви асӕй настоят кӕнӕм, стӕй йӕ фӕрсузӕм. Нӕ йӕ уазӕм, кӕн мӕн ӕрдӕг сахаттӕ, сахаттӕ, фысгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнӕм, бирӕтӕ сывӕрынц, ме фысым байдауын афтӕдам хуыздӕр баххуыс кӕнджин, нӕ баххуыс кӕнджин. Мах организмы джы хъӕуы, уый усы минутмӕ дыууӕ минуты мидӕг уже рахицӕн вӕййы. Стӕй уый фӕстӕ сисудон мах нал хъӕуынц уже. Ашы гагамӕ куы ркӕсӕм, уӕд йӕхӕдӕг мидӕгӕй сырх у мӕ ма йын йӕ дон дӕр куы фенӕм, уӕд йӕ дон дӕр ссырх вӕййын байдауы афтӕ. Уый тыххӕй мӕ тынг хъӕзныг у витаминтӕй. Мӕ усы дон, фӕнды йӕ гагаты дон, фӕнды йӕ дидингуыты, фӕнды йӕ сыфтӕрты, тынг дзӕбӕх сты атеросклерозӕн. Тынг хорз сты сахарный диабетӕн. Алчидӕр, алкӕмӕн дӕр зындгонд у сынис, сӕмӕдӕр гӕсгӕ тынг спарахат и, мӕ адӕм тыхсынц тынг. Мӕ уыдонӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Сӕкӕрнизимӕ адӕмӕн ма ноджы дзӕбӕх уый тыххӕй у, мӕ арӕх фӕджиз-дард вӕййы сӕ сӕ уынынад. Мӕ как раз сахарный диабеты шы ретинопатия фӕзыны. Хӕуымӕн тынг дзӕбӕх у ашы тьорны дон. Мӕ та ам дӕр уӕлдай нӕу, фӕнды йӕ гагайы донӕт, фӕнды йӕ дидингуыты, фӕнды йӕ сыфтӕрты. Тынг дзӕбӕх у, цӕмӕй дзы пайда кӕнӕм. Уый ма нын тынг хорз у ноджы нӕ ахсӕнӕн дӕр. Ахсӕнтӕн, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дзы ис туагдзинад, кӕмӕн бӕрзонд у, кӕмӕн ныллӕг у. Мӕнӕн как раз уымӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Снормальный нын ӕй кӕндженис, мӕнӕ нал тыхсын кӕндженис нахсӕн дӕр. Уый ма тынг дзӕбӕх сыгъдӕг кӕны игӕр дӕр. Мӕнӕн игӕрӕн та йӕ гагатӕй фылдӕр, ноджы тыхджындӕр сты йӕ дидингуытӕ. Кӕд суспеват кӕнӕм мӕ йын ӕртонӕм йӕ дидингуытӕ, уӕд тынг дзӕбӕх уыдзӕнис, цӕмӕй йын спайда кӕнӕм йӕ дидингуытӕй. Кӕд нын, зӕгъӕм, нӕ фӕрӕстӕг ис, уӕд йӕ къалиутӕ дӕр уӕд. Йӕ къалиутӕ гагатӕ куы сылырзайа, ис ахӕм ахуыргӕндтӕ, кӕсытӕ дзурынц, ома йӕ къалиутӕ сӕ лечебный свойствотӕ никуы сафынц. Уыдонӕн сӕрдӕй зымӕгӕй сты йӕхи мидӕг. Даже фыццаг сӕлттытӕ куы вӕййы, фыццаг заморозкӕтӕ, уӕддӕр уый фӕстӕ ноджы тынгдӕр разынынц йӕ лечебный свойствотӕ, нӕ сӕфынц, фӕлӕ ноджы фӕтынгдӕр вӕййынц. Нӕ бон у еуӕддӕр ма фӕзивӕг кӕнӕм, мӕ джеуӕддӕр ратонӕм. Чидӕриддӕр умственно бады, чидӕриддӕр сӕрыхъуыдыйӕ архайы мӕ йӕ куыст баст у йӕ сӕрыхъуыдыйыл, уыдонӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Уый тыххӕй мӕ сӕры тугдадзинты цы туг зилы, уый тынг дзӕбӕх кӕны, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ зила тугдадзинты. Тынг дзӕбӕх у, цӕмӕй дзӕбӕх фынӕй кӕнӕм. Ис ахӕм адӕмтӕ, кӕсытӕ хъаст фӕкӕнын байдайынц, ома хсӕвы ӕвзӕр фынӕй кӕнын, кӕннод цъус фынӕй кӕнын, кӕннод цы бафынӕй кӕнын, уый дӕр, дам, мӕм афтӕ фӕкӕсы, нӕ, дам, бафынӕй дӕн. Мӕ та йӕ уыдонӕн дӕр у тынг дзӕбӕх. Ноджы ма нын тынг хорз у ашы тьорн мӕнӕ геморройты рӕстӕджы. Уый тыххӕй мӕ геморройты рӕстӕджы вӕййын байдау тугсыдтытӕ. Мӕнӕн уыцы тугсыдтытӕ дӕр сисдженис ашы тьорн. Уый тыххӕй мӕ уый туг кӕй сыгъдӕг кӕны, уымӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр тугы мидӕг ӕвзӕр зинӕдтӕ вӕййы, уыдон асыгъдӕг кӕны мӕ сӕ стӕй йӕхӕдӕг байгас кӕнын байдау. Нӕ зӕрдӕйӕ ӕддӕмӕ кӕсы туг ссӕуы, кӕсы ӕрвиты зӕрдӕ ӕддӕмӕ цы туг ӕрвиты, уый цӕмӕй афоныл ссӕуа, мӕ мидӕмӕ та сыгъдӕгӕй хиза мӕ фаг кислород сӕры сӕрмӕ хӕссайы, уымӕн дӕр нын у тынг хорз. Ис ахӕм бӕстӕтӕ, кӕсытӕм нӕ зайы, ме сӕхӕдӕг ласынц, садзынц ӕй, бирӕ кӕнынц, цӕмӕй йӕ дӕттой сывӕллӕттӕн дӕр. Ис ӕндӕр бӕстӕты ӕхфтӕ, ме специальная аразынц сок, мӕ сӕ даже уӕй нӕ фӕкӕнын байдайынц, фӕлӕ куыд мӕнӕ махмӕ бӕгъиатӕ нымад сты минеральный доныл, уыдонмӕ та ашы тьорны дон нымад у афтӕ. Ме афтӕ дозированные уӕй кӕнынц, ме рвитынц сывӕллӕтты садиктӕм, даже йӕ дӕттынц скъолаты гыццыл кары сывӕллӕттӕн, кӕсытӕ гыццыл кълӕсты ахуыр кӕнынц. Мӕ уӕззау рынчынтӕ хистӕр кары чи вӕййын байдагъӕуи. Кӕннод ахӕм рынчынтӕ, кӕсытӕ тынг уӕззау фӕрынчын сты, мӕ ерын архайынц, цӕмӕй сӕ къахыл слӕууой. Мӕ ашы тюрмӕ мах дӕр тынг зынаргъ састӕй бакӕсӕм, мӕ йыл батыхсӕм, цӕмӕй дзы мах дӕр ӕрзапъос кӕнӕм зымӕгмӕ. Саразӕм дзы къампъуттӕ. Мӕ ноджы журын мӕнӕ афтӕ. Хуразырдтам мӕнӕ йӕ къуркъайы мидӕг кӕй ис амигдалин. Уый тыххӕй нӕ джы къампъуттӕ нӕ фӕлӕ састгӕнӕни, уый азты соктӕ саразӕм. Цӕмӕй йын йӕ дыргъ аиуварс кӕнӕм мӕ къуркъатӕ ма бахауой банкъамӕ. Фӕлӕ джы соктӕ сыхгӕнджыстӕм мӕнӕн сӕрдӕй зымӕгӕй уыдон сты иуылдӕр фаг. Мӕ уын бузныг журын кӕй байхъуыстат, уый тыххӕй мӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Хорзӕй мын баззайут, мӕ мын бирӕ фӕсӕрут нӕнизӕй. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй абон нӕ алӕвӕрды сӕйраг ныхас уыдзӕн ирон фӕндыры фӕдыл. Уый тыххӕй мах студимӕ ӕрбахуыдтам курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг, бирӕнымӕц конкурстӕ ӕмӕ фестивальты лауреат, Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур лӕппуты хоры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, диссаджы ӕмныхасгӕнӕг Къӕбысты Сӕрмӕты. Алы боны гӕс нӕм цу, Сӕрмӕт. Мӕ стыр бузныг. Ӕмӕ мӕм ӕвиппайды сывзӕрд ахӕм фарст, уӕддӕр ӕз дӕр фӕндыр бирӕ уарзын, фӕндыры хаххыл фӕцахуыр кодтон ӕмӕ цӕмӕн равзӕрстай ацы професси? Ну, фӕндыр тынг рагӕй равзӕрстон уыцы професси ӕччыгӕмбыл сыдаид иу фонджазы, афтӕмӕй бацыдтӕн Цъунары клубмӕ. Мӕджы фыццаг фӕндыр нӕ уыди, фыццаг райдыдтон кафынӕй. Стӕй нӕ хъӕумӕ ӕрцыди ахуыргӕнӕг Къуыдзилты Нона, ахуыргӕнӕг афтӕмӕй чынджы мах хъӕумӕ ӕрцыди, мӕ уый къухы федтон фӕндыр. Ноннай дӕр хорз зонӕм. Ӕмӕ уый фӕрсы базыдтон ирон фӕндыр, сӕг ирон фӕндыр, мӕнӕ Къазан гыццыл нӕ, фӕлӕ сӕг ирон фӕндыр дӕр уыди уӕд уымӕ. Ӕмӕ аивады, хо, къандзал фӕндыр, аивады уже уже возрасты дӕр ӕмбӕрстон, что хъӕуы иу хох равзарын, тынг стыр у аивад. Ӕмӕ равзӕрстон сӕмӕдӕр гӕсгӕ именно фӕндыр. Ӕмӕ уӕд стыр сценӕмӕ, дӕхимӕ гӕсгӕ, стыр сценӕмӕ кӕд рахызтӕ ӕмӕ кӕцы цагъд акодтай? Уый афтӕ раджы уыди мӕ раззаг ӕмӕ бон кӕронмӕ зӕгъын ӕгӕр куы ахъуыды кӕнӕм цъунайраг лӕппуйӕн Чъребайы сӕмӕй асӕгъдауи дӕр уже стыр сценӕ Бӕрзонд сценӕ у, ӕмӕ иу нона уӕды рӕстӕджы хам нӕхимӕ дворецы дӕр куыста, ӕмӕ нӕ кодта тынг арӕх дворецы концерттӕм дӕр ӕмӕ дворецы фыццаг хатт асагътам Эльбрус. Эвӕдӕди Эльбрусы зарӕг. Уымӕй дарддӕр уже алы къӕпхӕнӕн дӕр йӕхи стыр сценӕйыл нымад ис. Сӕрмӕт, ды кусыс нӕ горӕты музыкалон ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Амоныс фӕндырӕй цӕгъдын рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, ома фӕндыр чи равзары, аивады растӕй загътай, аивад дӕрдтыл у, фӕлӕ дзы цыдӕр хъуамӕ равзарӕм. Ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ, ды куы райдыдтай цӕгъдын, мӕнӕ дӕумӕ цы тырнынад уыди, уый мӕнӕ нырыккон, мӕнӕ абоны фӕсивӕдмӕ дӕр ис? Эр кусын училищӕйы нӕхимӕ фӕсивӕдимӕ абоны бон у тынг зын кусын. Мӕ бынтон фӕсивӕд ӕххуыс нӕу, мӕ мӕ сӕ ныййарджыты ӕххуыс дӕр бирӕ и. Ер сывӕллон училищӕмӕ куы басӕм байдауы ахуыр кӕнынмӕ, уӕд ныййарӕг сӕмӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕны, что фӕндыр йӕ профессия хъуамӕ ма уа. Фӕлӕ хъуамӕ уа, куыд ӕй, ну, уырыссагӕй зӕгъджан, дополнительный. То есть Ер мӕммӕ вӕййы ер иуӕччыгӕн иу ӕртӕ студенты. Мӕм уыди кӕсытӕ, дыккӕгӕм курсӕй ныууагътой, ӕртыккӕгӕм курсӕй ныууагътой, ныууазынч, уымӕн мӕ нӕ нымайынч фӕндыр сӕмӕдӕр профессийыл махмӕ. Сӕмӕн Стӕй афтӕ уый фӕндыр не тынг мбары. зынаргъ у. Тынг зынаргъ. Ну, раст ын куы зӕгъон, уыцы проблемӕ махмӕ нӕй, уымӕн мӕнӕ училищӕйы цы инструменттӕ мах никӕмӕн нӕй нӕ журӕм, пожалуйста, кӕй фӕнды ӕрбассат, ахуыр кӕнат ӕмӕ иу хӕдзармӕ сахуыр кӕнинаг, уый дӕр йӕ бон у мӕ училищӕйы ӕрбадамӕ сахуыр кӕна. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц алырдӕмты, кӕй чи ма ссӕуы художественный училищӕмӕ, чи ма ссӕуы ирын нӕуӕг модонӕм рацыди, по-моему, курстӕм ссӕуын, чи курстӕм нӕ, фӕлӕ подготовкӕмӕ ссӕуын сывӕллӕттӕ фылдӕр ӕмӕ уыйбӕрц рӕстӕг сывӕллӕттӕн нӕй, цӕмӕй училищӕйы ӕмбӕлон нӕ сахуыр кӕной ӕмӕ уый бирӕ рӕстӕг рахицӕн кӕной. Мӕ фӕндыры хабар афтӕ у, зынгӕ афтӕ кӕны, что мӕнӕ асагътай мӕ ууыл фӕси, фӕлӕ бон сывӕллон училищӕйы ӕртӕ сыппар сахатмӕ сӕгъда, уый у самый минимум. Уый фӕндыры сӕгъдын нӕ базонджыни. Мӕ ста мӕхицӕн ныхас радтон ахуыргӕнӕгӕй кусгӕйӕ сывӕллон кӕнӕ студент сӕгъдын куы нӕ базона, уӕд ӕй ӕз нӕ рауадздзынӕн. Фӕлтау ӕз мӕ куыст ныууадздзынӕн, фӕлӕ ӕз ахӕм сывӕллоны нӕ рауадздзынӕн училищӕмӕ. Афтӕ рауайы, что ер фондз азы кусынмӕ нӕма мӕ куыст нӕ разынди. Уымӕн мӕ зын у, уымӕн мӕ махмӕ Ирыстоны, Хуссар Иры, Цӕгат Ирыстоны цъус ус уавӕр хуыздӕр у. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны сӕмӕдӕр фӕндыры професси ӕмӕ вообще аивады професси профессийыл кӕронмӕ нӕ нымайынц. Хъыгагӕн. Уыди мӕм ахӕм случай дӕр, нӕ лӕппу, дам, скъолайы хорз ахуыр кӕны, мӕ, дам, нӕ комкоммӕ нӕ загътой, мӕ, дам, нӕ нӕ фӕнды, сӕмӕй том ӕрмӕст ауыл баззай. Хорз ахуыр кӕны, уӕд, значит, ӕй хъуамӕ рарвитой, барвитой экономическиймӕ, юридическиймӕ, фӕлӕ хорз чи ахуыр кӕны, уый фӕндыр суа йӕ професси, уый сӕмӕ дӕр нӕ нымайынч афтӕ растыл. Сӕмӕн афтӕ уый рӕстӕг йӕ не мбарын. Тынг бирӕ зависит кӕны именно дӕр родительтӕй. Ирон фӕндырӕн йӕ ивгъуыд бӕлвырд у, зонӕм ӕй. Ивгъуыд рӕстӕджыты ирон чызг ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ цагътаид фӕндырыл, ӕгӕрыстӕмӕй ма заргӕ дӕр хъуамӕ кодтаид ӕмӕ кафгӕ дӕр. Ныртӕккӕйы уавӕр куыд у, уый дӕ ныхасӕй бамбӕрстон, фӕлӕ уӕд ын йӕ фидӕн та цы хуызӕнӕй уыныс? Мӕнӕ ирон къандзол фӕндыр фидӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ир куыд кӕсын, афтӕмӕй ӕввахс 10-15 азы ницы баивджени. Уымӕн ма сӕмӕй 10 азы фӕстӕ уже фӕндырзӕгъдӕгы мах зонӕм, уый тыххӕн абон хъуамӕ уже музыкальный скъоламӕ ссӕуа. Мӕн уже хъуамӕ бынӕвӕрдомӕ абоны бон ӕхсгуӕзӕй уже куса, сӕмӕй 10 азы фӕстӕ рацӕуа, куыд ӕмбӕлы ахӕм специалистмӕ. Абон уыдон махмӕ сты стӕмтӕ. Цӕгат Ирыстоны цъус хуыздӕр у хох, мӕхӕдӕг дӕр уым ахуыр кодтон, мӕ бон у зӕгъын, кӕд дыккаг адӕймаг нӕ сӕгъдад, алкӕцы ӕртыккаг адӕймаг дӕр сӕгъды ирон фӕндырыл. Ӕмбарын ӕй, уый профессионалон бӕрзӕндтӕм иуыл не схизынч, алкӕсыджы институт ӕмӕ университет нӕ фӕвӕййы, фӕлӕ ирон фӕндыр йӕ къухмӕ куы райса, уӕд ыл йӕ бон у мӕ дуӕрттӕ сыгъдӕг кӕна. Махмӕ уый куыддӕр фӕстейӕ баззадыстӕм. Может, хӕст дӕр йӕхион акодта ӕмӕ алыхуызон уӕззау рӕстӕджытӕ нӕм уыди, ӕмӕ может уый дӕр, хотя херын нӕ композитортӕ куы сисай, уӕд сӕ фылдӕр иу 90% иуылдӕр сты ардыгӕй ализгӕтӕ. Уый сӕуыл дзурӕг у, что нӕм ис тынг талантливый адӕм, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы талант абон кӕронмӕ нӕ хӕлы. Мӕ уый раст нӕу. Ер хоры кусын, хормӕ нӕм ӕрбассӕуы сывӕллӕттӕ, мӕ бон у зӕгъон, просто сӕ уынгӕ ӕртымбыл кӕнын байдайӕм. Мӕ бирӕтӕ афтӕ райхӕлынч. Ӕмӕ зард, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, асӕнч, уырысы сахуыр кӕнынч, стыр ахуыртӕ сфӕйынч, ӕмӕ фӕстӕмӕ рсӕнч, мӕ та хурмӕ ӕрбасӕнч. Ер нӕм ахӕмтӕ ис иу-фонджы лӕппуйӕ. Кӕсытӕ сахуыр кодтой, чи джы дохтурӕй кусы, чи джы военный адӕймаг у, чи МВД, фӕлӕ нӕ график афтӕ сарӕзта, ӕмӕ махмӕ дӕр кусынч, ӕмӕ ма дарддӕр сӕхи профессийы куыст дӕр кӕнынч. Хӕйбӕрц сын сӕ талант пайда хӕссы, ӕмӕ сӕм ӕйбӕрц талант и. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Сӕрмӕт, ды дӕ ӕрыгон фӕндырдзӕгъдӕг, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ ды ныридӕгӕн фембӕлдтӕ бирӕ зындгонд ӕмӕ курдиатджын фӕндырдзӕгъдджытимӕ, куырыхонтимӕ, мӕнӕ зӕгъдзынӕн афтӕ кардзыд уымӕ, дӕуӕй бирӕ хистӕртимӕ. Ӕмӕ уыдонӕй мӕн афтӕ дӕхинымӕр кӕмӕй ахъуыды кӕныс, цӕй хорз уыди, хорз у мӕ базонгӕ дӕн, йӕ фарсмӕ абадтӕн, чи зоны, мӕ цӕгъдгӕ дӕр акодтай, ӕмӕ дын мӕн афтӕ, мӕнӕ хацы ран-иу мӕн афтӕ цӕгъд, амонгӕ дӕр дын чи зоны бакодта, уый чи у? Уый фыццаджы дӕр уыди Гӕздӕнты Булат. Ӕз сӕрыстыр дӕн, иу рӕстӕг кӕй сӕрӕн ахӕм корифейтимӕ. Уый Булат, Ирина Мистулова, уыдон дӕр ма рыййӕфтон, Реуазты Симӕ, уый дӕр рыййӕфтон мӕ рӕстӕджы уже нал куыста, фӕлӕ йын тынг арӕх ӕрбацыди колледжмӕ, ӕмӕ йын йӕ загъта, раст кӕм стӕм ӕмӕ кӕм не стӕм, уый дӕр. Булатмӕ уыдтӕн иу цалдӕр хатты мастер-класстӕм, ӕмӕ уый никӕс ахуыргӕнӕгимӕ йӕ барын тынг бирӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр Булат ирон фӕндырӕн цы сарӕзта, уый абоны бон нӕма ничи сарӕзта. Булаты фӕстӕ та мӕн сӕуы Дзуццаты Сослан. Уыимӕ дӕр сӕгъдгӕ дӕр арӕх акӕнӕм, Цӕгат Ирмӕ куы ныццӕуын, алхатт дӕр сымбӕлӕм мемӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ абоны боны Булаты фӕстӕ ирон фӕндырӕн сами фылдӕр аккаг уӕддӕр кӕны Дзуццаты Сослан. Уымӕн и тынг бирӕ записьтӕ уагъта ирон фӕндыры чиныг, кӕсы йӕ сӕгъдтытӕ иуылдӕр ныффыста ӕмӕ сӕм ӕвӕццӕгӕн ӕнустӕм дӕр нӕ сывӕллӕттӕ дӕр пайда кӕнджысты ӕмӕ зонджысты ирон аивад. Сӕрмӕт, Дзуццаты Сосланы кой ракодтай, студийы кӕй ныффыста бирӕ цӕгъдтытӕ, уый дӕр хорз зонын, мӕн афтӕ, йӕхи афтӕ бафӕндыд. Ӕмӕ уӕд Къӕбысты Сӕрмӕты куы бафӕнда, Уӕд йӕ разы цы цӕлхдуртӕ лӕууы, уый та? Ну, хам ерын афтӕ зӕгъон, ма мын кӕйдӕр ӕххуыс у, уый дӕр мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, студитӕ абон сӕмӕй дӕ сагъд студийы ныффыссай мӕ дын гъӕдджын гъӕдджын уайы, уый тыххӕн финанстӕ цъус нӕ хъӕуы. Ер ис нӕм ахӕм передача ӕнӕхъӕн Кавказ нӕу, фӕлӕ даже мирӕн йе вещается, девятая волна хуыйны, уым ныффыстон ӕмӕ Ершамай ӕум иу сагъд акӕнай, уый мӕ слӕууыди 80 тысяч. Мӕ дарддӕр уже йӕхӕдӕг хъуыды кӕнут. Уый фӕстӕ ма иу сагъд дӕр ныффыстон, фӕлӕ уый бӕрц финанстӕ мӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕй, цӕмӕй алы сагъдӕн ӕз 80 тысяч куы дӕттон, уӕд дарддӕр та сӕргӕ та сӕмӕй кӕнӕм. Зынаргъ телекӕсджытӕ, Сӕрмӕт йӕ куысты, йӕ архайды, йӕ цагъды куы кӕны, ӕмӕ та ацы ран нӕ ныхас фӕуромдзыстӕм ӕмӕ йын бакӕсӕм ӕмӕ байхъусӕм йӕ диссаджы цагъдмӕ. Сӕрмӕт, мах не ппӕт дӕр цӕрӕм Ирыстоны. Ирыстоны та дунескӕнӕджы фӕрцы вӕййы чындзӕхсӕвтӕ, куывдтӕ, гуырӕнбонтӕ, цины хабӕрттӕ. Ӕмӕ мӕ никуы бауырндзӕн, кӕнӕ дӕ чындзӕхсӕвмӕ нӕ фӕхонынц, кӕнӕ дӕ куывдмӕ нӕ фӕхонынц. Ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст: ирон чындзӕхсӕв. Цы дӕм дзы кӕсы раст ӕмӕ хорз, ӕмӕ дӕм дзы хатт раст цы нӕ фӕкӕсы? Зӕгъджын адӕм, может, цъус раст нӕ рауайа, фӕлӕ ӕз иу 45 азы дӕр нал асагътон чындзӕхсӕв ӕмӕ мын мӕ фадӕттӕ кӕд дӕттой, уӕд нал дӕр асӕгъджынӕн ацы ввахс рӕстӕджы. Ӕмӕ ӕз чындзӕхсӕвы сагъдӕнӕй никуы бафӕлладтӕн, никуы хъуыды кӕнын, мӕнӕ фырсагъдӕй, о, мӕ бон нал у, мӕ нал сразы дӕн сагъдын. Фӕлӕ абоны бон тынг зын у сагъдын чындзӕхсӕвы, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй адӕмимӕ зын у кусын. Адӕмӕй алкӕмӕй нӕ зӕгъджынӕн, фӕлӕ цыдӕр процент райсынч мӕ сӕхи афтӕ дарын байдауынч. Мӕ не то что сагъдын, вообще аивад мӕ удхӕссӕг фестын байдау. Уый салдӕр чындзӕхсӕвы мыл афтӕ ӕрцыди мӕ уый. Ома дӕу цы нӕ фӕнды, уый дын фӕцӕгъдын кӕнынц? Уый дӕр, уым дӕр вӕййы ахӕм момент дӕр джы вӕййы, стӕй джы вӕййы нӕгъдау, ну, нӕгъдаудзинӕдтӕ ӕмӕ нӕгъдау митӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый бӕрц фӕчахуыр кӕ, стӕй ӕрбасу мӕ бадмӕ дӕ хынджылӕг кӕн, уый дӕр бынтон раст нӕу. Алкӕцы чындзӕхсӕв нӕ вӕййы афтӕ, фӕлӕ фылдӕр хатт вӕййы афтӕ. Именно Науи ӕз тынг арӕх фехъусын профессионал чындзӕхсӕвы Цӕгъдын йӕ сӕрмӕ нӕ хӕссы. Уым ӕппындӕр Вокалист дӕр арӕх фехъусын афтӕ ӕз. Ӕппындӕр нӕ сӕрмӕ хӕссон ӕз ницы уынын, уый дӕр у аивад, уыцы культурӕ дӕр зонын хъӕуы, чындзӕхсӕвы цы хъомасӕгъдӕй мӕ куыд хъомасӕгъдӕй. Ӕмӕ абоны боны профессионалтӕ сӕ сӕрмӕ кӕй нӕ хӕссынц, уый тыххӕн фылдӕр нӕ чындзӕхсӕвты баиу кӕнынц фонограммӕтӕ, ӕмӕ нӕм живой звук тынг арӕх нал у уже, уый сӕгат форс. Махырдыгӕй уӕддӕр фылдӕр ис живой звук, фӕлӕ сӕгат форс тынг цъус ис живой звук. Стӕй Кӕд зарӕггӕнджытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уым вӕййынц, уӕддӕр. Растӕй зӕгъӕм. Хо, ой. Стӕй ма ахӕм момент дӕр ис, то нӕ культурӕйӕн аргъ кӕнын нӕ зонын чындзӕхсӕвы. То есть боныгон гӕнӕнимӕ кӕйдӕр бахъӕуа ма цыдӕр уырыссаг кафтӕй. То есть хистӕр кувы, ӕмӕ уыцы хистӕры фӕстӕ кӕйдӕр афтӕ бафӕндыдис, ӕмӕ йын уырыссаг зарӕг акӕной. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст нӕу, ӕмӕ ма фыццаджыдӕр хъуамӕ уа нӕхи культурӕ. Цалынмӕ чындзӕхсӕвӕн йе гъдау фӕуа, уый вӕййы хистӕр цалынмӕ фӕкувы, уӕдмӕ. Уӕдмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа ӕрмӕстдӕр ирон культурӕ. Ӕз бирӕ чындзӕхсӕвд уыдтӕн, Дагестаны дӕр уыдтӕн, Нальчикы сӕгъдгӕ дӕр бирӕ фӕкодтон, чындзӕхсӕвты уым ахуыр кодтон. Мӕ ирӕттӕ бирӕ сӕрымӕ мӕ фӕхуыдтой мӕ. Ӕз никуы федтон, цӕмӕй боныгон дӕр мӕ даже изӕрыгон дӕр сӕхи культурӕ раздӕр кӕйдӕр аивад парахат кӕной мӕ кӕйдӕр аивады кой кӕной. Уый мах йеддӕмӕ никуы ӕмӕ мын уый у тынг зын. Гӕрыстӕмӕй ма ӕртӕккӕ Чечняйы дӕр ӕмӕ Дагестаны дӕр уже в основном нозт, карз нозт вообще чындзӕхсӕвмӕ нал хӕссынц. Сӕ фынгтыл ӕй не ссардзынӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ расайынц уже уыцы нозтӕй фылдӕр чи баназы, уыдонӕй. Сӕрмӕт, абон де сфӕлдыстадыл ныхас кӕнӕм, де нтыстыл дзурӕм, ӕмӕ уыцы ӕнтыст та кӕйдӕр фӕрцы, куыдфӕнды ма кусай дӕхиуыл, куыдфӕнды дӕ ма фӕнда, цыфӕнды тырнындзинӕдтӕ ма, уӕддӕр чидӕр адӕймагӕн йӕ фарсмӕ балӕууы ӕмӕ йын раст фӕндаг бацамоны. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ бузныг кӕмӕн зӕгъис экранӕй? Ну, фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ныййарджытӕн зӕгъджан бузныг, уымӕн ӕмӕ мын радтой, мӕхи бар мӕ ныууагътой. Может, гыццыл раст нӕ хъуысы, фӕлӕ мӕ афтӕ мӕхи бар ауагътой. Никуы мӕ нӕ бахъыгдардтой, ардӕм ма басу кӕнӕ уыцы направлени ма райс. Мӕхӕдӕг куыддӕриддӕр хъуыды кодтон, афтӕ арӕзтон. Уый фӕстӕ та зӕгъджан стыр бузныг мӕ ахуыргӕнджытӕн. Уыдон уыдысты тынг бирӕ. Цъунары клубӕй райдау ӕмӕ Чъребайы училище, Зӕджыхъӕуы училище, Нальчикы, Мӕскуы афтӕ дарддӕр тынг бирӕ. Суанг ма Италияйы дӕр фӕдӕн иумӕ курсыты дыууын ӕхсӕрдӕсӕм азы нӕ арвыстой, нӕ къаммӕй фестӕм ӕмӕ уым дӕр ныл бакуыстой. Ирнӕ зӕгъджан цыдӕр уӕлдай бирӕ цыдӕр базыдтам, фӕлӕ иумӕ фӕуай консерваторийы Италийы ӕмӕ дын сӕ рӕстӕг дыл бахарз кӕной Европӕйы, уый стыр, стыр диссаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ уым ахӕм цыдӕртӕ ис тынг стыр аргъ. Сӕрмӕт, Италийы кой ракодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр стыр ӕнтыст у, дӕу кӕй арвыстой сӕрмагондӕй. Ӕмӕ фӕсарӕнты уӕвгӕйӕ куыстай дӕхиуыл, демӕ куыстой, бамбӕрстам ӕй, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр худӕджы хабар, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр цӕуыдаид, ӕмӕ нын ӕй куы раргом кӕнис. Худӕг, мӕ бон зӕгъын нӕу бынтон худӕг, фӕлӕ сӕм тынг дис фӕкасти нӕ инструмент. Тынг, уымӕн ӕмӕ Европӕйы дӕр, даже Уырысы дӕр ирон фӕндыр цы уровеньмӕ схызти, уыцы уровеныл уыдонӕн сӕ фӕндыртӕ не сты, ну, гармоники. Уыдонӕн сты, мӕнӕ махмӕ куы уыди раздӕр диатонический фӕндыр кӕй хуыдтам, уый, нӕ сау клавиштӕй разӕй дӕр ма базтӕ дӕр вӕййынц 12 кӕнӕ 6, афтӕ гыццыл. Ӕмӕ мах фӕндыр сӕ аккордеонисттӕ куы федтой, уӕд тынг диссӕн фӕкасти, сӕгъдгӕ дӕр ыл акодтой, даже нын афтӕ гыццыл концерттӕ сарӕзтой консерваторийӕ. Уый фӕстӕ шал уыдон аивадӕй тынг фидар сты Италия, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, оперӕ ӕндӕрӕй тынг бирӕ направленитӕ рацыди Италия ӕмӕ аивады сӕ нӕ фӕсайджынӕ. Мӕ сын федтам сӕхи фӕндыртӕ дӕр ӕмӕ мӕ стӕй бамбӕрстон, дис сӕм сӕмӕ костюм ӕмӕ уыдонӕн ахӕм профессионалон уровеныл нӕу сӕ национальный фӕндыр кӕй хонынц, сӕ гармоника уыдонмӕ хуыйны физармоника. Уый сын уыцы уровеныл нӕу. Ӕмӕ хӕусы дисзинад чи уыди, абон дӕр ма интернеты ма мӕм даже ерын дӕр рафыссынч, ерын дӕр стӕм кӕрӕдзимӕ подписанный, ӕмӕ абон дӕр ныуазынц сӕ фӕлмӕн комплименттӕ ерыны йог дӕр. Уый хорз хъуыддаг у. Сӕрмӕт, раджы уа ӕви ӕрӕджы, уӕддӕр ды уыдзынӕ фыд. Ӕмӕ дӕ бафӕндид, цӕмӕй дӕ хъӕбул йӕ къухмӕ райса инструментимӕ, уый дӕр равзара йӕ фыды дӕсныйад? Уыцы хабарыл ӕз дӕр ахъуыды кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Афтӕ зӕгъджынӕн, йе сывӕллонмӕ талант куы уа, адӕймагӕй куы хатастой, ацы сывӕллоны фӕнды, цӕмӕй ну, фӕндыр дӕр уӕд, фӕндырыл сахуыр кӕна, кӕнӕ фортепианойыл сахуыр кӕна, уӕд ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ нӕ зӕгъджынӕн. Фӕлӕ гъер афтӕ зӕгъунмӕ мӕ фырт кӕнӕ мӕ чызг нӕмӕн хъуамӕ фӕндыр зӕгъдӕг уса, уый мӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, уӕд ӕз равзарин абоны боны стырдӕр фӕндаг кӕмӕн и, ахӕм инструмент мӕ сывӕллонӕн. Может, гыццыл раст нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ исивиуын журын. Равзарин ӕччыгӕн кӕнӕ фортепиано, кӕнӕ скрипка, кӕнӕ ахӕм инструмент, кӕсытӕ сомбон уырысӕй дарддӕр дӕр куы ахиза, уӕддӕр йӕ куыст ссара ӕмӕ дарддӕр аивады хаххыл куса. Ӕмӕ дын ӕй Хуыцау дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Хъыгагӕн, бирӕтӕм дӕхӕдӕг дӕр ӕй уӕлдӕр банысан кодтай, бирӕтӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ нӕхи, нӕхи ӕмбӕстӕгтӕй, ӕрмӕстдӕр ирон адӕммӕ и симд ӕмӕ хонгӕ. Ис ма нӕм рог кафт, фӕлӕ уый махмӕ ӕрбафтыд ӕндӕр адӕмыхӕттытӕй, ӕмӕ дзы фӕпайда кӕнӕм мӕн афтӕ чындзӕхсӕвты, ансамблты дӕр ӕй кафынц, фӕлӕ нӕм хӕуцыртӕ цагъд, ӕуцыртӕ кафт йеддӕмӕ нӕй. Ӕмӕ уӕд уый ныхмӕ ды цы аргумент ӕрӕвӕрдзынӕ? Раззагӕ историйы кӕронмӕ нӕ зонын тынг бирӕ спорный моменттӕ историйы. Спорный момент ис фӕндыры тыххӕй дӕр, чи афтӕ журы, что нӕм Вятский губерния ӕрбахаудта, чи афтӕ журы, Казанӕй нӕм ӕрбахаудта, ӕмӕ уый бӕлвырд ничи сбӕрӕг кодта абоны онг. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ рог кафт дӕр уыдис ирӕттӕм. Сӕмӕн афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ ис тынг зӕронд записьтӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст иу нӕу. Хо, ӕмӕ ӕрмӕст иу нӕу. Тынг зӕронд записьтӕ. Ӕз радиойы дӕр фехъуыстон, ӕз мӕ хъус дарын интернеты дӕр, арӕхджы фембӕлын байдауы, азтӕ дӕр джывӕйын байдауы. Мӕ рог кафт ирӕттӕм кӕд уыди симд, кӕд уыди тымбыл, уӕд уый гӕнӕн нӕй, ӕмӕ сӕм рог кафт ма уа. Иннӕрдыгӕй та музыкатӕ ивын сты. Гӕнӕн и рог кафты сагъд гыццыл баива, ӕмӕ кӕсыдӕр век асагъдой Кӕсӕг-Балхъары, ӕмӕ та стӕй фӕстӕмӕ уырдыг ӕрбаздӕха, ӕмӕ уже ироныл гӕнӕн и мал банымайой. Уый иннӕмӕ. Иннӕрдыгӕй та нӕм абон ис хӕххон кафт, уый дӕр рог кафтмӕ ввахс у. Мӕ ӕвсы хӕххон кафтӕй мӕ бон нӕ зӕгъын, что ирон кафт у. Хӕххон кафт гӕнӕнимӕ зӕгъӕм ӕрбайсгӕ кафт у, фӕлӕ рог кафт махмӕ ис. Иннӕтӕн нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕдӕр Вятская губернияйы, нӕдӕр Казаны мӕн ахӕм фӕндыр мах Нӕ, мӕ нӕ куыд кодтой, фендзыстӕм. Раздӕр куыд кодтой, гъер Вятский губернияйы зӕгъӕм цыдӕр лӕг ӕрцыди, Ирыстоны асагъта, ӕмӕ уый онг скодтой ӕмӕ сын йӕ фӕндыр ныууагъта. Уыцы фӕндыр стӕй уыди нӕм диссаджы мастертӕ Филатов, Панасенко. Мӕ хӕусы Филатов райста мӕ ӕусы фӕндырмӕ гӕсгӕ сарӕзта ирон фӕндыр. Мӕ хӕуи уже у ирон фӕндырыл нымад, фӕлӕ фыццаг чи райдыдта уыцы хабар, хӕуи нӕма абон бӕрӕг нӕу. Уӕддӕр хъандзал фӕндыры кой кӕнын. О, мӕ хъандзал фӕндыр. Уый фӕстӕ йыл Гӕздӕнты Булат ӕмӕ Газацты Аллӕ афтӕ бакуыстой ас ирон фӕндырыл, что абоны боны ирон фӕндырыл гӕнӕн ис ӕмӕ классикӕ афтӕ сӕгъдай ӕмӕ кӕсыдӕр классикӕйы произведенитӕ аккордеонӕй хуыздӕр райхъуысой ирон фӕндырыл. Раст зӕгъыс. Сӕрмӕт, ды кусыс рӕзгӕ фӕлтӕримӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ нӕ республикӕйы президенты цур хоры лӕппутимӕ дӕр. Ахӕм фарст мӕм сывзӕрд: ирон лӕппу хъуамӕ уа? Мӕ хъуыды мын адарддӕр кӕн. Ну, ирон лӕппу хъуамӕ уа фыццаг, фыццаджы дӕр ӕгъдауджын, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ахуыр дӕр кӕд уыйбӕрц нӕ, уӕддӕр ӕм хъуамӕ уа ӕгъдау ӕмӕ йӕ ныхасӕн лӕг уа, йӕ ныхасӕн жуапп дӕтта алыхатт дӕр. Уыдон сты фыццаг. Дыккаджы та ахуырдзинад ӕмӕ йӕ культурӕ ӕмӕ йӕ традицитӕ, йӕ обычайтӕ хъуамӕ зона. Уымӕ ӕмӕ сӕ мах нӕхӕдӕг куы нӕ дарддӕр кӕнӕм, уӕд уыдоныл ничи бакусджын дӕр. Ӕмӕ уӕддӕр та лӕппуты хуры тыххӕй президенты цур мӕнӕ зарджытӕ фӕцахуыр кӕнут, сахуыр сӕ кодтат, ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл у сӕ ӕнтыст. Ӕмӕ уӕд дарддӕр цы? Мӕнӕ гастролты тыххӕй дӕ фӕрсын у ма горӕтӕн. Кӕсут, ирын зарджытӕ асы проблемӕ нӕм ис, зарджытӕ фӕчахуыр кӕнӕм, фӕзарӕм ӕмӕ артисттӕн гастролтӕ ӕмӕ выступленитӕ куы нӕ уа арӕх, уӕд уыцы артист размӕ нӕ ссӕуы. Размӕ ссӕуы ӕмӕ уырыссагау зӕгъджан стимул ын дӕтты ӕрмӕстдӕр сценӕ. Кӕмфӕнды дӕр уӕд, уый афтӕ ахсджиаг нӕу Чъребайы уа, Уырысы уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, саз дарддӕр уа, уац фылдӕр хъӕусӕттӕ кӕнын, уац фылдӕр базонджын ӕмӕ фенджын, фӕлӕ тынг бахъыгдардта ашы низ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ професси нӕ хъӕнӕй тынг, уымӕн ӕмӕ нӕдӕр нын концерт уыди, никӕй дӕр ӕндӕвта концерт йӕ фыццаг рӕстӕджы, уый ӕнудӕсӕм азы. Стӕй концерт загътам уже, что фӕуджени низ ӕмӕ гыццыл аивад сулӕфдженимӕ та райдыдта хӕст. Ирабоны бон ӕз тынг арӕх фенӕн интернеты дӕр кӕм куы фӕфыссынч, зӕгъгӕ, куыд хъуамӕ уа концерт, куыд хъуамӕ уа площады, куыд хъуамӕ азарой акафой, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та аивады дӕр бамбарӕн ис. Мах ирхӕфтӕ куы хъуыды кӕнӕм мӕ куы кӕсӕм ашы хӕстмӕ, стӕй та гӕнӕн и Хуыцау бахизӕд ӕндӕр райдауа, уӕд нӕ аивад кӕд дӕсгӕхсӕв размӕ сараза, уӕд ссӕста саразджени фӕстӕмӕ. Мӕ аивадыл хъӕуы кусын. Сыфӕнды куы сӕуа, нӕ лӕппутӕ дӕр уымӕ алшы дӕр ӕмбарӕм, фӕлӕ аивады дӕр хъӕуы бамбарын. Ашы низӕй бахъыгдардта ирта хӕст, уый размӕ хӕстытӕ дӕр нӕ тынг ныффӕстиат кодтой. Мӕ нӕм тынг бирӕ талантливи фӕсивӕд, мӕ уыдон размӕ куы нӕ сӕуой, уӕд сомбон хӕст фӕуыджени, фӕлӕ мах баззайдзыстӕм кӕмдӕр фӕстийӕ. Мӕ сӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы хӕст махмӕ гыццыл бӕстӕ у, мӕн ӕм тынг хъары. Фӕлӕ ӕз фенын тынг арӕх вӕййын нӕ форсмӕсы горӕттӕй уыдоны дӕр, Нальчикы дӕр, Зӕджыхъӕуы дӕр, мӕ уыдон сӕ куыст дарддӕр кӕнынц. Мӕ мах дӕр хъӕуы. Стӕй ӕмбисонд 1945 45 азты хӕст уыди. Ӕмӕ уыцы тугуарӕн хӕсты фронтмӕ-иу, мӕнӕ-иу ардӕм-иу акодтой артистты, ӕмӕ-иу уым зарыдысты, уымӕн ӕмӕ аивады тых ӕгӕрон у, ныфсдӕттӕг у. Рӕсугъд. Стӕй аивад афтӕ у, мӕ куы нӕ йыл кусай, арӕх ыл куы нӕ кусай, куы нӕ хиза коллектив сценӕмӕ размӕ, уӕд фӕстӕмӕ сӕу иу ран никуы лӕууы аивад. Кӕнӕ сӕу размӕ, кӕнӕ сӕу фӕстӕмӕ. Мӕ уый тынг ӕвзӕр у. Сӕрмӕт, ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Мӕ бӕллиц ирынтӕккӕ у, мӕнӕ шы коллективы бӕрны басыдтӕн иу азы размӕ. Мӕрдты рухсаг уӕд Анисим Жаттиаты, уый фӕкуыста, уый сарӕзта коллектив. Абон дӕр ын дӕн стыр бузныг, уымӕн мӕ иуӕй хатт афтӕ хъуыды кӕнын байдан. Просто йӕ сӕртӕ куыд ӕрцахста президенты цур саразай хор, кӕсы хор, кӕсы хоры хуызӕн никуы и, нӕхъӕн Уӕрӕсе. Ӕз интернеты дӕр фӕчагурын байдан, цыдӕр документтӕй дӕр мӕ цыдӕртӕ хъӕуын байдауы, кӕм цыдӕр положениемӕ никуы ссардтон ахӕм хор, никуы, кӕд фӕсарӕнты искуы йеддӕмӕ. Мӕ фӕнд у, мӕ хъуыды у, уыцы хор ракӕнӕм ахӕм ахӕм уровеньмӕ мӕ хъуамӕ уа мӕнӕ кӕм стӕм президенты цур, уый цур хъуамӕ ма худинаг кӕна президенты дӕр, аккагон хъуамӕ уа паддзахадон ном хӕссы, паддзахадон уровень дӕр хъуамӕ уа хоры мидӕг, уый тынг зын саразӕн у, мӕнӕ мӕнӕ абоны боны специалисттӕ тынг цъус и. Мӕ тынг тырнӕм, ис нӕм тынг курдиатджын кусджытӕ дӕр ӕмӕ тагъд рӕстӕджы аразӕм Анисимӕн мысӕн изӕр, уый фӕстӕ нын ис гастролтӕ дӕр уже сӕттӕ кӕнӕм. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ аз, иу азмӕ ӕрдӕгы фӕстӕ уже нӕ хорыджын дзӕбӕх уравидыл. Зӕрдын дӕттын мӕ хӕс, мӕ мӕ бӕллиц у ӕви. Ӕмӕ сӕрмӕт дӕ бӕллиц, дунескӕнӕг дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд, ноджыдӕр ӕнтыстджын у, ӕмӕ де сфӕлдыстадон фӕндаг дӕн дӕ цардвӕндаг дӕр уӕд ӕрттивгӕ ӕмӕ дидинӕфтаугӕ. Стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ студимӕ, уый тыххӕй. Январы фыццаг бон 1957 азы рацыдис бынӕттон газет ног номимӕ. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ байдыдта хуыйнын Советон Ирыстон. Уый размӕ хуындис коммунист, уымӕй размӕ та хуындис Хурзӕрин. Фыццаг 1909 азы сарӕзтой уӕд. Стӕй рӕстӕг рӕзтимӕ бынӕттон къухдариуӕггӕнджытӕ загътой, ма Хурзӕрин ссу. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ йӕ ном жуапп нӕ дӕтты. Хъуамӕ хуыйна канд большевик, кӕнӕ та раззог, кӕнӕ та размӕсыд, кӕнӕ Ленин, кӕнӕ афтӕ дарддӕр ма снысан кодтой, ӕмӕ схоной коммунист. Фӕрӕстӕг рацыдис. Адӕм бамбӕрстой, уӕддӕр бынӕттон газеттӕ хъуамӕ бынӕттон номӕ фӕстӕмӕ ирон номыр радтой, ирон куы хъуыста, ӕмӕ схуыдтой Советон Ирыстон. Ис азмӕ байдыдтой аразын дубляж, ома уырыссаг ӕвзагыл тӕлмац кодтой ӕмӕ ирон стӕриддӕр уыдис, афтӕ ратӕлмац кодтой уырыссагмӕ, дӕр та схуыдтой Советская Осетия. Мӕ нысангонд ссыдис афтӕ, семӕдӕм сарӕзтам уырыссаг ӕвзагыл уыцы газет, уый тыххӕй мӕдӕм семӕ бынӕттон адӕм зонгӕ кӕной нӕ историйӕ, нӕ абоны бон, нӕ сомбоны перспективӕтимӕ, нӕхи раззог Ленин цы взагыл дзырдта, уый уырыссаг взагыл. Ис азмӕ ноджы иу хъуыддаг хорз ссыдис мыхуыры мидӕг. Зынгӕ ирон фыссӕг Джиоты Давидӕн рацыдис йӕ роман Стыр тиражӕй, ахъуыды кӕнут, 65 000 бӕрц уыди йӕ тираж. Нӕхъӕн Советон хицауады апарахат кодтой, сӕмӕ абарӕм уый тыххӕй зӕгъджын, мӕн абон нӕ фысджытӕ пӕт фылдӕр рауадзын байдон 300 экземпляры сӕ тираж. Йӕ дахӕм аргъ кодтой чиныгӕн, ахӕм фӕрӕзтӕ уыди Советон хицауадӕн. Советон хицауад ӕрмӕст мыхуырмӕ газеты хъуыддӕгты ивындзинӕдтӕ нӕ ссыди, фӕлӕ имиаг сӕрды дӕр. Зӕгъгӕ, 1957 азы фыццаг хатт ахӕм бардзырд рацыди, бардзырд сӕмӕ куыстмӕ ис ӕрмӕстдӕр кӕд уыдаид паспорт ӕмӕ мидӕг уыдаид регистраци, уымӕн абон прописка кӕй хонӕм ӕви нӕ, уымӕй куыстмӕ нӕ истой. Сфӕнды горӕтмӕ ма сфӕнды Чъребамӕ сфӕнды Мӕскуымӕ ныццыдаис, кӕддӕр уыдис сӕ прописка, кӕддӕр райстой куыстмӕ. Фӕлӕ ма чи хорздзинад уыдис. Уый фыццаг хатт колхозонтӕ байдыдтой дӕттын паспорт. Ӕмӕ колхозы хъӕуы цӕрджытӕн паспорттӕ нӕ дӕттой. Сӕ тыххӕй, уый тыххӕй нӕ сӕ дӕлджиныг кодтой, кӕнӕ та сӕ аккагыл бӕстӕгтыл нӕ нымадтой, фӕлӕ хицау зыдта, колхозонӕн хъӕуон сӕрӕгӕн паспорт куы радтой, фадат куы радта ӕмӕ уӕд-иу фадаттӕй спайда кодтой мӕ, ныууагътой хъӕутӕ мӕ горӕтмӕ рацыдысты ӕнцон сарт агурӕг. Ахӕм ивындзинӕдтӕ ӕрхаста паспорты хъуыддӕгтӕ. Ис азмӕ ноджы ивындзинад ӕрцыдис, хицауад рахаста бардзырд, ӕмӕ адӕймагы шофыры куы рцахстаиккой нуӕзтджынӕй рулыл, уӕд-иу ын йӕ правотӕ кӕй хонӕм ӕвдисӕн гӕххӕттытӕ правотӕ уыдон-иу байстой, ӕмӕ йын нӕ дӕттой азы мидӕг-иу ӕй хъуыддаг фӕхицӕн кодтой машинӕ скъӕрынӕй азы дӕргъы. Йӕ бон нӕ уыди машинӕ скъӕрын. Мӕ ма ис аз махӕн хабар ссыдис, мӕнӕ зӕронд хид кӕй хонӕм, ам авари сарӕзтой дыууӕ машинӕ, Чъребайы исӕг машинӕтӕ, 10 мӕ 15 машинӕ чудин дӕр нӕ. Мӕ уыдон дӕр, уыдонӕй дыууӕ ныццавтой кӕрӕдзи зӕронд хидыл, иу шофер джи уыдис Хурбатӕй, иннӕ шофер уыди Бестаутӕй. Мӕ ма иу машинӕ афтӕ сырӕхстысты, мӕ састӕ бахаудта, бынӕттон сӕрӕг кӕсы хидыл фӕсӕсыди Карсантӕй сылгоймаг. Мӕ засӕфтимӕ бахаудис рынчындонмӕ. 5 мартъийы Хуссар Ирыстоны сӕрмагондӕй та Цхинвалы уагъд ӕрцыдис шахматтӕй ерыстӕ. Уым хайад истой ӕрмӕстдӕр бынӕттон цӕрджытӕ. Куыд ахуыргӕнинӕгтӕ, куыд студенттӕ, афтӕ хицӕн-хицӕн куыстуӕтты минӕвӕрттӕ нымӕ сӕхимӕ уагътой чысыл ӕвзарӕн турниртӕ. Ӕмӕ студент чи рамбылдта, уыдон раразмӕ кодтой иумиагӕй областон турнирмӕ шахматтӕ. Иу лимӕджы истой хайад 200 адӕймагы, Мӕджы фыццаг хатт ӕйсос 1957 азы хайад райстой сылгоймӕгтӕ. Мӕ сӕ хорз ӕнтыстӕ уыдис, мӕнӕ Индианӕм сӕ хъазт ссыд иумӕ шахматтӕй ӕгъдудӕй. Советон хицауадмӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ уыдис, уыцы хорздзинӕдты нымӕц уыдис ахӕм ӕгъдау, алы аз дӕр ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕнын. 1957 азы фӕкъаддӕр кодтой ӕргътӕ пылесостыл, къухын сахаттыл ӕмӕ кӕсагы консервтыл. Фӕлӕ ӕрмӕст ӕй нӕ уыдис хорзӕй уыцы сӕрмагондӕй Хуссар Ирыстонӕн. 15 майы Грузия фильм ахӕм киностуди уыдис Гуырдзыстоны, уым байдыдтой павильонон истытӕ нывӕфтыд фильм Фатимайы. Уый размӕ нымӕ ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ, Мӕскуыты систой, кӕмтты, хъӕуты фарсмӕ. Мӕ ссыдысты Калакмӕ, мӕ хгӕд бынӕтты, афтӕ схуынгӕ павильонты, байдыдтой исын дарддӕр ацы кино. Йӕ архайджытӕ, йӕ аразджытӕй сӕ иу уыдис Валишвили Владимир, ома Уалытӕй. Ныффыссынӕн кӕнӕ кодтой гуырдзиаг мыггагӕн раразмӕ рачарӕзтой гуырдзиаг ӕрдӕм. Тхӕмӕн загътой, кӕд ирон дӕ досмӕ Чъребайы кинотӕ ис, фӕлӕ Чъреба сӕ кинотӕ уыдис, дискӕ сӕ кодтой. Ӕрмӕстдӕр ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн уыди, Валишвили ныффыста. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр йӕ зӕрдӕ уыдис ирон, йӕ мидӕггаг дуне уыди ирон, уый тыххӕй йӕхимӕ райстой хӕс ӕмӕ киноныв Фатима сараза ӕмӕ сараза куы нымбӕл, афтӕ. Йӕхи сӕм ӕмбӕлттӕ скодта ирӕттӕ, Галаты Барис куыд композитор, Дудар Мӕргъитӕ куыд оператор ӕмӕ Азанбег Джанайтӕ куыд нывӕфтыд фильмы нывгӕнӕг. Ӕссӕдз апрелы хорз хабар хъуыстис Мӕскуыйӕ. Китайы минӕварад ома посольство ӕрбарвыста гӕххӕтт Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисмӕ. Цыран фехъусын кодта, уыдис ахӕм зынгӕ ирон нывгӕнӕг мозаикӕ чарӕзта, уымӕн къулты мидӕг вӕрдтой ӕндӕр хуызджын дуртӕ ӕмӕ чарӕзтой къамтӕ, нывтӕ. Ӕмӕ уымӕн фехъусын кодтой, йӕ мозаикӕ кӕй хонынц, уый хорзыл нымад кӕй ссыдис, ӕмӕ йӕ кӕй сӕвӕрдзысты Китайы Пекины сӕрмагонд фӕзуаты къултӕй сӕ иуыл. Уыцы мозаикӕ та уыдис ныв Мао Цзэдун, афтӕ арӕх лӕууы, ирд хуызӕй лӕууы, худгӕ лӕууы, ӕмӕ джыбыны фыст уыдис Советтон ӕмӕ Китайы цӕдисы фидардзинады ӕвдисӕг фӕтӕг Мао Цзэдун. Хъыгагӕн уыцы зӕрхабар дӕр ӕрхъуыстис, дыккӕгӕм апрелы амардис ӕппӕты фылдӕр чи фӕсардис Хуссар Ирыстон дунейы сӕ иу Хъороты Агор. Уый фӕсарди 157 азы. Июлы мӕйы фыццаг бон 1957 азы Хуссар Ирыстонӕй ацыдис Целинамӕ, Казахстанмӕ радон къорд 200 нӕлгоймагы ӕмӕ сылгоймагы ӕвзӕнгтӕ куыд зӕгъынӕн хъӕуы. Сӕмӕ бакусуймӕ, зӕххытӕ сног кӕны, бахуым сӕ кӕны, ӕмӕ сӕ байтоймӕ бирӕ тыллӕг райсой хорӕй. Уӕд ахӕм ӕгъдау уыдис, ахӕм политикӕ ауагъта Хрущев, сӕмӕ байтауа зарӕг зӕххытӕ чи уыдысты, ӕмӕ ахӕм зӕххытӕ ӕппӕты фылдӕр уыди Казахстаны. Зӕгъын хъӕуы, мах бирӕ хатт нымайӕм, уымӕ уырдӕм ацыдысты сӕхи инициативӕмӕ, уыдысты сайт хӕдӕг ссыдысты, ӕрмӕст ссыдысты энтузиазмы фӕрцы. Фӕлӕ афтӕ бынтон нӕ уыдис, уый тыххӕй ӕмӕ алы куысты бонӕн дӕр истой 5 сомы ӕхца, мӕ ныхмӕ та 3 кило мӕнӕу. Стӕй ма кӕд размӕ куыстой кӕмдӕрты, уӕддӕр сын уыцы бынат иу баздадис ӕмӕ сын сӕ мыздӕн ӕрдӕг фыстой. Ноджы ма хъуыд уыцы 200 лӕппумӕ чызг ацыдысты кусынмӕ Казахстанмӕ. Уавӕртӕ уыдысты мӕгуырау, цардысты шатырты, мусонгты, палаткӕты, зӕгъгӕ. Чон нӕ уыди куыст, тыгъд быдыр уыдис, уазал дӕр кодта, дымгӕ дӕр кодта, фаг хӕринаг дӕр не ййӕфтой. Фӕддӕр сӕ куыст кодтой, уӕд энтузиазм уыдис, уӕд сӕ бӕстӕ уарзтой, сӕ куыст уарзтой, магуса ничи уыдис. Ӕмӕ уым фӕкуыстой ӕмӕ ӕрмӕст хуыммӕ таугӕ нӕ кодтой, фӕлӕ ма кодтой нӕ куысты дӕр. Цӕвиттон, Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ уыцы азы мидӕг сарӕзтой ӕртӕ дыууӕуӕладзыгон хӕдзары, фонджы скъӕты, ӕмӕ ма афтӕ иу та библиотекӕйы агъуыст сарӕзтой. Ӕмӕ цы хорз ӕнтыстытӕ уыдис, хъӕуы ма банысан кӕнын дӕр ӕмӕ ахӕм нӕмӕнг хъуыддаг уыдис, ӕмӕ ӕрыгон кӕд ацыдысты ӕмӕ сардысты Казахстанмӕ дӕр бахӕс кодтой бынӕттон Союз печать кӕй хонынц, ӕмӕ сын уырдӕм алы къуыри дӕр ӕрвита ирон газеттӕ ӕмӕ журнал «Фидиуӕг». Нӕмӕнг уыдис. Ӕссӕдз ма сӕрды райдиан йӕ дуӕрттӕ фыццаг хатт бакодта, мӕнӕ Тулдзы къух кӕй хонын байдам, дыууӕ Руссия. Ам сарӕзтой ногдзауты лагерь, ома пионерский лагерь, мӕ йӕ дуӕрттӕ бакодта, фыццаг хатт райста йӕхимӕ сывӕллӕттӕ. 15 боны уыди гӕнӕн улӕфын сывӕллӕттӕн уыцы лагеры. Алыхуызон архайдтытӕ уыдис, уыди спортивон фӕзуат, уыди турниктӕ, дзӕбӕх сатӕг уӕлдӕфмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвыстой сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ. Горӕты цӕрӕг ныййарджытӕн та фадат уыдис ӕмӕ баулӕфыдаиккой сӕ сывӕллӕттӕй ацы ӕмгъуыды рӕстӕджы. Сентябры мӕйы йӕ дуӕрттӕ фыццаг хатт бакодта Цъунары скъола, уыдис уӕрӕх скъола, райдзаст скъола, диссаг та уыдис мӕ сӕ пъолтӕ лӕууыдысты паркеты арӕзт. Уыдис кълӕстӕ, уыдис хицӕн хатӕнтӕ, ма уыдис директорӕн сӕрмагондӕй сӕрӕн бынат. Уый тыххӕй ма скъоламӕ директор ссыдис горӕтӕй. Мӕ сарӕзтой сӕрмагонд сӕрӕн бынат, сӕмӕ-иу хсӕвиат кодтаид. Тынг рӕсугъд скъола уыдис, кӕд уый фӕстӕ мӕн абонӕй ногӕй раивтой, уӕддӕр уымӕ абаргӕ дӕр бирӕ къаддӕр нӕ уыдис. Уыйас ма ахӕм хабӕрттӕ ссыди, кӕд уын кӕд нӕ ссыдысты Хуссар Ирыстонӕй химидӕг, фӕлӕ Советон хицауады мидӕг, фӕлӕ ӕндӕвдад кодтой Хуссар Ирыстоны сӕрды. Июлы райдиан Мӕскуы уагъд ӕрцыди афтӕ схуынгӕ фӕсивӕдон ӕмӕ студентон фестиваль. Уырдӕм ӕртымбыл сты ӕппӕт дунейӕ раздзог фӕсивӕд, уыдон бӕлдӕстӕ кӕрӕдзийыл, иумиаг мадзӕлттӕ уагътой, стыр ӕмвӕзадыл ссыдис, хицауад сӕм хорз хъус дардта, адӕммӕ дӕр тынг цымыдисдзинад равдыста бынӕттон цӕрджытӕм. Уый тыххӕй мӕндӕр мӕндӕр хуызон ӕрцыдысты Мӕскуымӕ, ӕндӕр мӕндӕр бӕстӕтӕ, ӕндӕр мӕндӕр хуызы сӕ хуызтӕ ӕндӕр мӕндӕр хуызӕттӕ сты. Мӕ кӕд мӕнӕ мохкӕй фӕхонын бон афтӕ цъымсӕст адӕм тынг нӕ фӕдис кодтой ахӕмтыл мӕскуыйаг цӕрджыты, уый тыххӕй мӕ нӕхимӕ дӕр уыди советон хицауад, мӕнӕ чукчатӕ, ненецтӕ кӕй хонынц Якутия, фӕджуди негртӕ. Бирӕ бӕрцӕй Мӕскуыйы цӕрджытӕ бирӕтӕ фыццагъд федтой, афтӕ тархуыз адӕймаг, уымӕ негрмӕ тынг фӕдис кодтой. Фестивал дзӕбӕх ссыдис хорз ӕнтыстытимӕ, советон хицауады номыр дардыл айхъуысти, фӕлӕ ӕвзӕр фӕстиуджытӕ дӕр фӕзындис. Уый тыххӕй ма фӕзынди дӕрхастой кӕсӕйдӕр, афтӕ схуынгӕ грипп. Ӕвшенизмӕ цъусгай-цъусгай апарахат ӕнӕхъӕн советон хицауадмӕ, адӕм байдыдтой рынчын кӕнын, ӕмӕ джудизиантӕ тынг бирӕ ссыди, уӕлдайдӕр хистӕр кары адӕмӕн. Мӕнӕ абон кӕй фӕхонын байдам коронавирус куыд бандӕвта, афтӕ уымӕй къаддӕр нӕ уыдис, севӕд грипп дӕр. Уый ма схуыдтой афтӕ схуынгӕ фестивалон грипп. Фестивальный грипп, мӕ бирӕ адӕм сыскъуыдысты, уыдонимӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Абон дӕр ма хъуыды кӕнын, мӕ фыды хъӕуы уӕлмӕрдмӕ басыдысты, мӕ уыди ахӕм сырд, уыди ацӕргӕ сылгоймагы къам, мӕ зӕрдтой, мӕнӕ дам асы ӕлборон, уый дам фӕхъуыдис ацы фестивальный гриппӕй. Ахъуыды кӕнут, низ фӕзынди Мӕскуыйы мӕ азы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис Хуссар Ирыстонмӕ. Фӕлӕ советон хицауады бирӕ хуыздӕр хъуыддӕгтӕ уыдис, мӕ ӕрдӕбон дӕр загътон, ӕргътыл кӕй ӕрхӕссыдысты, кӕй сӕ фӕкъаддӕр кодтой, ӕсыгъдау арӕзт уӕлаз дӕр. Стӕй ма 1957 азы советон хицауадӕн бантысти бирӕ стӕгтӕ саразын. Фыццаг хатт дон ацыдис нау, атомон нау, ледокол Ленин. Фыццаг хатт космосмӕ уагътой ракетӕ стахтис, сӕгыл нымадимаг нӕ уыдис. Фыццаг хатт уыдис октябры, дыккаг хатт уыди стахтис ноябры. Мӕджы удгаз уыдис афтӕ зӕгъгӕ сырдӕй схонӕм, куыс арвыстой космосмӕ, сӕмӕ феной, алыма куыд бафӕразджынис удгас организм космосы хъуыддӕгтӕ, исы куыс хуындис Белка, ӕмӕ дзӕбӕх ӕртахти фӕстӕмӕ, адӕм федтой, специалисттӕ федтой, адӕймагӕн кӕй гӕнӕн сӕрын космосы дӕр. Фӕлӕ ма тасы хъуыддӕгтӕ уыдис 1957 азы фыццаг хатт советон хицауад спырх кодта атомон бомбӕ, иуырдыгӕй тасдзинад ӕвдыста, фӕйнӕрдыгӕй та бамбарын кодта советон хицауад, махмӕ дӕр кӕй ис атомон бомбӕ, мӕнӕм кӕд ис ӕрбатона, уӕд йӕ хъуыддӕгтӕ бынтон нывыл нӕ уыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕр жуапп райсынц, уый тыххӕй ӕмӕ уыдис атомон бомбӕ дӕр ӕмӕ уыдис ракетӕ, кӕцы йӕ бон уыдаид батӕхын Америкӕйы онг. Июлы мӕйы фӕцис йӕ кӕронмӕ басыдис Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры реконструкци. Раздӕр уыдис культурӕйы хӕдзар, мӕ зӕрдылбӕс уыдис иу зал кӕй хуынынц, мын абон театры зал кӕсы, фӕлӕ ма 20 мӕйӕн бафтыдтой ӕртӕуӕлазыгон хӕдзар, бӕстыхайӕ фарсыл баныхӕстой, уым уыдысты кӕм репетици кодтаиккой актертӕ, артисттӕ, хицӕн хатӕнтӕ уыдис. Ӕмӕ ма мӕнӕ зал кӕсы, уым сарӕзтой балкон. Балконы фарсы 100 бынат бафтыдис театрмӕ. Уӕдмӕ бирӕ къаннӕгдӕр уыдис. Мӕ улфӕсисты баивтой йӕ бандӕттӕ, Ригӕ ӕрластой сӕрмагонд фӕлмӕн бандӕттӕ. Мӕ театры бӕстыхай мидӕгӕй дӕр мӕ ногӕй сфӕлыстой. Зӕгъын хъӕуы мӕ 20 ӕрмӕст театры фӕлгӕтты нӕ ссыдысты реконструкцитӕ, иумиагӕй Хуссар Ирыстоны уыдис ссыдис уӕрӕх арӕзтад, 1957 азы йӕ куыст райдыдта Цхинвалы журфыссӕн комбинат. Алы бон дӕр уыди абон аразын, фыссын 45 тъоны кӕрзын. Байдыдтой аразынмӕ, сарӕзтой хъӕбысӕй хӕссыны зал театры паркы. Ӕмӕ ма байдыдтой аразын 8-фатерон фысджыты хӕдзар абоны Горькийы уынгыл. Ахӕм ӕнтыстытимӕ фӕцис 1957 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацыазӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй ут хызт, хорздзинӕдтыл та ифтыгъд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.